Nyoe miet acut nyan keu meutu teuma. Nibak uroe nyoe wahé Seubang ngon ulôn tuan jeuet bala haba. Haba nyang beutôi yoh masa awai, yoh masa silam nyang geutanyoe keureuja. Takheun pantôn ataupun nazam. Beumacam-macam nyan saboh budaya. Ibarat tameudalai dike óh lheueh nyan. Oleh sabab nyan geutanyoe bak na. Jadi budaya-budaya Aceh nyang ka-ka teunggelam bagi pemuda-pemuda bangsawan jinoe tapeubeudôh teuma. Supaya budaya geutanyoe mangat meupat uram, ujong meupat uram. Nyan keuh sinan beuna budaya. Jadi meunyoe hana lé budaya di dalam alam, tanyoe ka jawai pakriban cara. Nyang na sabe geutanyoe, sabe tamuprang. Uroe malam hana keureuja, tapi meunyoe na seuni. Lôn bukan seuniman, troh keunoe lôn datang. Lôn jak bri hiburan keu bandum syedara, pat-pat nyang na salah, peumeu'ah beureujan, kareuna lôn tuan kon sidroe pujangga, kareuna lôn tuan kon sidroe pujangga dari gampông jiôh, troh keunoe lôn datang. Daripada taduek nibak tapoh rantam, bah lôn ba hiburan keu bandum peumirsa, bah lôn ba hiburan keu bandum syedara, lôn bukon seuniman. Kareuna lôn bukon seuniman, cuman seuniman meunan-meunan. Oleh sabab nyan, wahé u raja, tangah u langét bintang sikureueng, di likot buleuen na bintang kala, meunyoe na jodoh deungon peuteumeun, awan teungoh plueng teudong meugisa. Meunyoe hana jodoh deungon peuteumeun, adak tatheun putôh syedara. Tatreun u laôt, takalon bintang, tatreun meugoblang, tapham kutika. Meunyoe hana jodoh tanyoe bak Tuhan, han lé meu-ulang nibak gata. Tapi meunyoe na jodoh nibak Tuhan, walaupun ka lam glé, lam rimba hitam, pasti meugisa. Ibarat bayeuen, wahé u rakan. Meunan cit macam sayang keu cintra. Ma meunyoe na bayeuen, meunyoe bayeuen lagak, wahé u rakan, pasti jiriwang bak teumpat gata. Tapi meunyoe bayeuen nyan hana tajok eumpeuen, han lé jipeureumeun, nyan keu gata. Maka kheun ureuëng tuha, beuteugöh-teugöh peulara bayeuen. Bayeuen nyan ticém. Meunyoe kureueng eumpeuen, jiwoe lam rimba. Bayeuen goh ragoe, tapuwoe padé. Bayeuen goh carông, tapuwoe padé, supaya hasé reujang jikuwa. Meutem teumula, jiwoe taboh. Meutem geumeukoh, jiwoe bandua. Meunyoe hana tasayang pada bayeuen sidroe, meutem geumeukoh iplueng bandua. Nyan nyang ka paléh, nyang pakriban bagoe, kareuna bayeuen nyoe ticém lam rimba. Meunyoe sayang tanyoe keu leumo, óh teupot uroe, sabe gisa. Peulom tajok eumpeuen wahé teungku droe, cit sabe troe-troe saboh uni baja. Nyan bak watée teupot cit sabe jiwoe, tapi meunyoe hana tajok eumpeuen pada leumo, nyan sabe tieb uroe teungku payah tamita. Tamita keudeh, tamita keunoe, tanyoe rab pungo meuteumé hana. Oleh sabab nyan wahé u rakan, baik pun binatang meunan cit rupa. Ma peulom ureuëng ka na makai. Nyan nyang cukôp pantan watée tamita. Tapi meunyoe paih ta-atô eumpeuen lam kandang, pasti ticém nyan jimita cintra. Tapi meuhana paih ta-atô, wahé u rakan, nyan teuntée jiteuribang, tatuwoe hana. Jak teuteuek lumpoe hana alamat, nyan pakriban taingat keu ka binasa, tapi meunyoe na alamat, Wahé u rakan, pasti óh lheueh nyan jeuet jiwoe teuma. Beuteugah-teugah Teungku Peulara Bayeuen, meunyoe kureueng eumpeuen jiwoe lam rimba, kheun ureuëng tuha. Meutem teumula jiwoe saboh, meutem keumeukoh jiwoe bandua. Meunyoe geutanyoe carông tapeulara, wahé u rakan, uroe ngon malam bak binéh gata. Tapi meuhana carông tanyoe tapeulara nibak Bayeuen nyan, óh jiteureubang hana lé jikita, hak keupeue na cintra cahya ban intan. Bayeuen teureubang hana lé jikita, geutanyoe Teungku putôh harapan. Apa yang dikatakan oleh manusia. Meunyoe na péng, kheun ureuëng tuha, dalam jaroe, peungeuh lam nanggroe teupot lam rimba. Tapi meunyoe hana péng, umi euk di dalam jaroe, bak mak tuan droe hana mulia. Nyan bak keubiet nyoe lagée lôn peugah, nyan saboh peupatah, kheun ureuëng tuha. Meunyoe na péng dalam jaroe, peungeuh lam nanggroe teupot lam rimba. Tapi meunyoe hana péng di dalam jaroe, bak mak tuan droe ék geuteurapa. Mapeue tapeugah masalah nyan. Oleh sabab nyan, wahé u rakan, inong ngon agam, bri saba, mungken nibak teupot nyoe hana panyang. Kareuna lôn tuan umi leumoh lakoena. Kareuna uroe cukup tarek, bak lôn beurangkat di tideh nanggroe lôn, gunong lôn arong kulu sijumpa. Cukup baik wahé mi meutuah. Dan insya Allah, aneuëk lôn bunoe nyang ka telepon bak lôn, baik pun umi lôn tuan, lôn lakée bri doa. Dan insya Allah mudah-mudahan supaya selamat geutanyoe dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan, Syekh Sofyan Hong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, putroe ba keuthon keudeh neujak, aboh neujaboh.